Jotono sobra Jisu Kristo nungbai ani khane hamjak mate chiba ya pharo mojrawo जों साइमोनो जतनो मजरावो जे कोरोना भाइरास मानजागै पृथ्वी गनांगै बेबाकनो नगो सबलाइजाक जों पयतो खलायनो रं बाहायनो बाहायगिनो मथाव सुरदेन दंमोना बाके सुरिलाय माया होनबान मजरा आं साकफां देबाके काइतुनि कक मजरावो नरनि बसकांग तुबनान मजंगो आबन सेकां आं जतनो मजरा हामबायनान मजंमाखाय दै कक सानान मजंमाखाय तिनि जों साइमानो मादार्स डे आं आनि sak phang ongoi ke ani nukung nongoi mojarawo joto mothers rokno ani khani hamjak mate chibai hambai mothers rokno ang sanan mujongo je joto bomarok borok hamjak aba haikeno boni kosto ni bisingke boni basamati rok borok aba haikeno pusika torika logrika abrokno जों abrokni bagai mothers rokno hambai riwo yesklai ang sak phangengoi मजरावो तिसिया शिलंनि निबो मजरावो मादार सपनो हामबाय मारो आं मजरावो नरनि बसकांगाव काइतुनि कक तुबनान मुजंगाखाय जे इलेबांनि कक आबनो आं जस्ट स्राबसानिव कक वानसुनान मुजंग आबुं आखाय फर्स्ट थेसलोनियन चैप्टर 5 verse number 16 and 17 अरवो कक सामाखाय नरक तंथकमां तंबि सुरि सानमां तंबि Kaidul bini kogo oba haike sungno sakaje norok tongthokmang tongbi tei suri sanmang tongbi Paul ni kok oba haike sung ilembago nayakai oba belai short bars belai sikonsa bars abote haike sung nugo je kubuni phasing sung nayakai oba rok ba short ni bisingo khorjak tau Paul tan baga ba haike borokno sakaje tongthokmang tongdi ebong suri sanmang tongdi aboni main bisai hakai sung nugo je ilembagni kogo sung kamge oro wansoli nayakai কোনো জায়গা ফোনা সবাই যিশু খ্রিস্টনি কক যে বতেছে ফাইপিনাই হিনি সামনে আবো হাকি স্রাই স্রাইকে সাজাকে কিন্তু অরব বেলাই স্রাই স্রাইকে সাজাক দं কিন্তু আবন বাগিনো অ স্রাই স্রাইকে কক সাতানিও বটাবুক সাকা যে তংথকমাং তংদি বজরা তংথকমাং তংনা হাকাই যে অবো হাই সিচুয়েশন হামনিয়াनि जरा फानो आबो हायके जोंजालक लाई दंमोन जरा फानो तंथगै दं दानि बागै जों तंथंनाय रिजन हाकाय जिनि खातंमाने हाकाय जों असंजानि बागै जोंनि खातंमाने हाकाय जों Sobra Jisu Kristo no naharisi. Bo paimani salo naharisi sung khatong itong khatong thoklai tong. An bagi a khatong thokmani bisingo se sung abon bagi oros sungno Paul sana namakai tong thokmang tong di. Dei kaisi sungno sana namakai suri sanmang tong di. Suri sanmang tong di sung sobrani sal jini buskango sampai phairok ma bai. Aba haike sung poito khlaina rokno samani hakai suri sanmang tong di. Tabu apa iki je digi sigin jorao je borok sobra Jisu Kristoni bungno ringnai borok se mathangjaknai hini bosong ilem bago nogo tabon bagai ang jorao kok khajanan mujongo je जों tongthokmang tongdi je kok rok जों tabuk nai nai ke ilem bangni beba kok rok abon nangjakse nangai phairego oborok ngia sani sagangno sobra Jisu Kristo kathang tongphrono kokno sungno saka je bebak no obode ke ung phainai ung nai Ingke tabuk abo no nai nai kai bebak na sini buskango abo nangi dong. Ingke awan bagai subrani kok nang phaiman bagai sung tongthok nai. Jini khatong man hakai sung osung jani bagai ya sung salsa sobra Jisu Kristo malai nai sumuyo bobai sung tlangjak nai a salo se sung nasingi dong. Awan bagai no sung no oro kok sama kai norok suri sanmang tongdi. Khata baidi suri sanmang tongdi saka. Jung tini nojarawo jodiba ang mo thang suri mai nang thung Aba ke palbai jeng suri mai nang thong jeng bokhabai thekeri brongse jeng tamrong na nang hakai jeng suri sanmang tongnai ebong suri ui jeng tongnai abo se kaitor bo jeng nai kaitor bo aba ke mujung jaba awan bagi bebakon hambari ditini ojoro obo hayengi tongmarokno jeng o bars ni dekese sing ko nai ne hakai sao bebakon hambari di jeng hambari na nangmani hakai obono je kaidin kok nang phaimani bagai ojoro jeng no Kaidol bini kok bebak no fulfill khai tabuk sung nai nai kai abuna ang joro joro abuna mundung mana je aba haike tabuk suk joro se kisa nang mo se jung asu cost na kai je sal dal no khani bebak abo krai phebruga abute cost na an bagina jung suri tong nai ile baga sungna saka poli bisne ga sa sobrani sal hairuk ma bai jung ablo khadungui tong ma bai jung khadi suri tong suri sanmang tong di bebakuna hambai re
kaidor जोंना जतन hamai koblong thai